Мин Бакиева Самира 4 класс укыусыһы. Зөфәр Бөхаров. Рәхмәт һиңә, әсәйем. Бала саҡта бик тә кире булдым. Мин хаҡлы тип һәр саҡ уйланым. Һин булғанға, әсәй, мин төндәре юрғанһыҙ ҙа хатта туңманым. Күкрәгеңә ҡосоп йоҡлатҡанда арығандыр, әсәйем, ҡулдарың. Кибәттәрҙә ҡайсаҡ иҙән тибеп, кәнфит ал тип үкһеп иланым. Ул кәнфиттәр шундай тәмле инде. Күпме ашаһам да туйманым. Тамағым туҡ, өҫтөм бөтөн булды. Башҡаларҙан түбән ҡуйманым. Борсоуҙарым хаталарым өсөн. Кисерә күр, әсәй, бәғерем. Тормош ҡына өйрәтә шул беҙгә һәр нәмәнең ерҙә ҡәҙерен. Бала саҡтар, үҫмер саҡтар үтте. Иҫтә ләкин һәр бер миҙгеле. Йылы һүҙҙәр һиңә күпме әйтһәм дә, әйтеп бөтөрә алмам шикелле.